bienvenue dans ce nouveau vlog. Encore une fois, on est à la bourre parce que on ne change pas une équipe qui gagne au final. On va à Malte. Les gars, j'ai trop hâte. On part avec les copains pour jusqu'à dimanche. Là, on est mercredi. Donc on part, faut qu'on prenne le bus de Palerme à Catane. Donc là, on va aller choper le bus. Il faut que je me chope à manger avant. Et il est 11h et je dois y être dans 30 minutes, je crois. Donc on va se speed, voilà. Hein. Donc j'espère que cette vidéo va vous plaire et c'est parti. Joie et bonheur de venir à Malte quand il y a une tempête. En moi il y a le Christmas Spirits. Moi je suis la caméra. Mais gros, vu la tempête. J'ai pris un petit matcha de Belty. Apparemment il est trop bon. Culturel, la team, un antivol sur un fromage, on aura tout vu. Ok guys, on vient d'aller prendre le ferry. En vrai c'était trop bien, j'ai mis mes écouteurs, je me suis allongée, j'étais dans le flow state, genre j'étais trop bien, mais j'ai été traumatisée par le bateau de la Sardaigne. Du coup ils vont prendre le bateau pour aller voir le Blue Lagoon, c'est un truc, je crois, ils vont voir il y a des criques, des trucs comme ça. Moi en attendant je vais aller me balader sur l'île de Gozo et je vais visiter un petit peu et je pense me poser dans un café pour pouvoir travailler, et ensuite après on va se rejoindre. Mais j'ai vu là il y a l'air d'avoir une cathédrale hyper belle. On est au paradis. Tous les quatre. Guys, je marche depuis 20 minutes. Je suis juste, j'ai l'impression, au bord d'une autoroute. Du coup, j'essaye de retrouver le chemin pour aller dans une ville, enfin au centre-ville, me poser dans un café et travailler. Je crois que c'est un sorte de village antique, je sais pas comment dire, mais il y a des trucs de chaque maison. Là, c'est là où les gens habitaient. Je crois que t'as le moulin, t'as plein de choses en fait. C'est trop kiki, c'est des mini-maisons. La mer, la cathédrale. J'ai pris la vache. Je vais me mettre dans la...